Хакасиядағы драматургтар лабораториязының сині ӧс парыбысты. Пасталған ол улуғ нимес тоғазығлардаң. Анда хоос сӧстің пайын пілчеткен, аның сілиин читір полчатхан кізілер пьесаларынаң таныстырғаннар. Оларны паалааннар режиссёрлар, актёрлар паза искусствоға чағын кізілер. Чарым чылға прай 12 ойын хығырылған. Ӱзӱріглер соонаң сигіс ойынны Россия синіндегі драматургтар лабораториязына сығарарға чаратханнар. Ол ӱс кӱн изере иртті. Анынаң устаан Россияның саблығ деятелі, «Алтын маска» национальнай премия чӧбінің члені Александр Вислов. Чоохтирға кирек, пу проект чуртасха кирілген Хакасиядағы театрлар паза чайаачылар туразы кӱстенізінең. Мындағ оңдайнаң ікі улуғ сурығ пӧгілері кӧрілче. Пір саринаң театрда сахтапчатхан наа ойыннар турғызылар. Олох туста писательлернің тоғыстары тасхахтарда чатпин чуртас кӧрерлер. Піске кирек пасха чирдең килген кізінің паалиин истіп аларға. Полған на пьеса позының оңдайынҷа чахсы, позының оңдайынҷа артых, полған на драматург позы, кізі позы хайди пасчатханы, позы позын артыхха сананча, алай пасха тыңнапчатхан кізілер аны артыхха сананча. Аннаңар піске пасха чирдең килген кізінің сағызы кирек. Драматургтар лабораториязы ӱс кӱн ирткен, пастап пьесалар ӱзӱрілген. Оларның кӧп сабазында хакас чонның тархыны, культуразы чарыдылған, чарымы хакас тілінең пазылған. Пір кӱнінде, тізең, артисттер наа пьесалар ӱзӱктерін кӧзіт пиргеннер. Полған на режиссёр позының кӧңніне кір пирген пьесаны алып алған, актёрларнаң хада хайди постарының кӧрізін кӧзіт пирерлер. Хысхаҷахти, че пьесаның ӧӧнін читір пирерлер. Пу проект хоостыра республиканың орыс драма паза читіген драма театрлары Александр Висловха иң артых ойыннарын кӧзіт пиргеннер. Улуғ эксперттің паалии паза чӧптері уғаа тузалығ поларлар.